Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading. Notun din laga swagat ase. Aji din 446. Aji laga Pavitra Kitab puribole tu Suruti chapters 39 and 40. Suruti chapter 39. Joseph aru Potiphar laga maiki. Aru Joseph ke niche Egypt te anise, aru Potiphar, Pharaoh laga ekta sahab, sipoi khan laga captain, ekta Egypt jati, Ishmaeli jati khan laga hath pura tai ke kinise, jun tai ke niche tate anise. Aru utu malik Joseph logote asile. Aru tai ekta uthi thakia manu asile. Aru tai nijor malik utu Egypt jati laga ghor te asile. Aru tai malik saise, utu malik tai logote asile. Aru utu malik sob bhal hobo de je tai nijor hath pura kore. Aru Joseph tai osor te morom paise, aru tai tai laga kam kurise. Aru tai tai ke tai laga pura ghor sa lua kuribo dise. Aru tai logote ji asile sob tai hath te dise. Aru enika hoise, jitia pura tai ke tai laga ghor sa lua kuribo dise, aru tai laga sob saman ke utu malik Joseph nimite utu Egypt jati laga ghor ke asis kurise, aru utu malik laga asis tai ghor te sob opor te hoise aru kheti te. Aru tai laga ji asile sob Joseph hath te charise, aru tai najane tai ki ase, kha lua chari kene ji tai khai. Aru Joseph ekta bhal manu asile aru bhal lagia. Aru etu khan piche enika hoise, tai malik laga maiki nijor suku Joseph opor te rakhise, aru tai koise, "Ami logote ghumabi." Hoile bi tai mania nai, aru tai malik maiki ke koise, "Sabi, ami malik etu ghor te ami logote ji ase, etu na sai. Aru tai logote ji ase, sob ami hath te dise. Etu ghor te ami pura dangor kun bi nai. Tai ami pura eku bi hatai kene rakhia nai, apuni chari kene. Kile koile apuni tai maiki ase. Tene hoile kinika pura ami iman dangor bia kam kuribo paribo, aru Ishwar age pap kuribo?" Aru enika hoise, jitia tai hodai Joseph ke ki koi thake, titia tai tai ke na hune. Tai kinar te ghumabole, nohoile tai logote thakibole. Aru enika homoi te enika hoise, Joseph nijor kam kuribole ghor te gusise. Aru tate ghor laga kun bi mota khan tai logote bhitor te thakia nai. Aru tai tai ke tai laga kapur pura dhurise, koise, "Ami logote ghumabi." Aru tai nijor kapur tai hath te charise aru polaise, aru niche ke bahar te kurise. Aru enika hoise, jitia tai saise, tai nijor kapur tai hath te charise, aru polai kena olaise. Titia tai nijor ghor laga mota khan ke matise, aru tai khan logote khota kurise, koise, "Sabi, tai ekta Hebrew ke ami khan logote anise, ami khan ke chukabole. Tai ami logote ghumabole ami osor te ahise, aru ami jor pura halla kurise. Aru enika hoise, jitia tai hunise ami halla kurise aru kandise, titia tai nijor kapur ami logote charise aru polaise, aru niche ke bahar kurise. Aru tai tai laga kapur niche logote rakhise, jitia tok tai malik ghor te ahise. Aru tai tai ke enika kotha khan koise, koise, 'Utu Hebrew nokor jun ke apuni ami khan logote anise, ami ke chukabole ami osor te ahise. Aru enika hoise, aru jitia ami jor pura halla kurise aru kandise, titia tai nijor kapur ami logote charise aru bahar te polaise.' Aru enika hoise, Jitia tai malik nijor maiki laga itu kotha khan hunise, ji tai taike koisile, koise, "Enika apuni nokor ami ke kurise." Titia tai laga khong uthise, aru Joseph laga malik taike luise, aru taike jail te rakhise. Ekta jaga, jun jaga te raja laga koidi khan ke bandi kena rakhe, aru tai utu jail te asile. Hoilebi utu malik Joseph logote asile, aru taike morom dikhaise, aru jail rukhia osor te taike morom dise. Aru jail rukhia Joseph hat te sob koidi khan charise, jun khan jail te asile, aru tai khan tate utu kuribo, je tai kuribole kobo. Utu jail rukhia eku bi nasabo, je tai hat te asile. Kile koile utu malik tai logote asile, aru je tai kuribo, utu malik itu bhal hobo dibo. Suruti chapter 40. Joseph koidia khan laga sapana khan tupasi kurise. Aru itu khan piche enika hoise, Egypt laga raja laga modu dia manu aru tai laga ruti banai manu, tai khan malik Egypt laga raja ke khong hobo dise. Aru Pharaoh tai laga duita sahab khan opor te khong hoise, asol modu dia manu opor te, aru asol ruti banai manu opor te. Aru tai takhan ke chowkidar laga captain laga ghor laga kamra te rakhise, jail te. Utu jaga jun jaga te Joseph ke bandi kena asile. Aru chowkidar laga utu captain Joseph hat te tai khan ke charise. Aru tai tai khan ke sa lua kurise. Aru tai khan ekta homoi tate asile. Aru tai khan duijon bi ekta sapana paise. Ekta ekta manu nijor sapana eke rati te, ekta ekta manu nijor sapana laga matlab hisab te. Egypt laga raja laga modu dia manu aru ruti banai manu, jun khan jail te bandi kena asile. Aru pichor te Joseph tai khan osor te ahise. Aru tai khan ke saise, aru sabi, tai khan mon dukh te asile. Aru tai Pharaoh laga sahab khan ke hudise, jun khan tai logote tai malik laga ghor laga kamra te asile, koise, "Ki nimite apuni khan aji iman mon dukh dikhai ase?" Aru tai khan tai ke koise, "Ami khan ekta sapana paise, aru itu tupasi kuribole kon bi nai." Aru Joseph tai khan ke koise, "Tupasi kuribole Ishwar nohoi? Ami ke itu khan kobi, ami prarthana kuri ase apuni khan ke." Aru utu asol modu dia manu Joseph ke tai laga sapana koise, aru tai ke koise, "Ami sapana te sabi, ekta angur ghas ami age asile. Aru utu angur ghas te tinta khuri khan asile. Aru itu jinika pata dhuria nishina, aru tai laga phul khan khuli kena ulaise. Aru itu laga juma khan pakia angur khan ulai anise. Aru Pharaoh laga cup ami hat te asile. Aru ami utu angur khan luise, aru Pharaoh laga cup te itu khan chipaise. Aru ami utu cup Pharaoh hat te dise." Aru Joseph tai ke koise, "Itu laga itu tupasi ase. Utu tinta khuri khan 3 din ase. Itia pura 3 din te Pharaoh apuni matha uthabo. Aru apuni jaga te apuni ke rakhibo. Aru apuni Pharaoh laga cup te hat te dibo, poila nisina jitia apuni tai laga modu dia manu asile. Hoile bi ami ke bhabona kuribi, jitia itu apuni nimite thik hobo aru morom dikhabi. Ami prarthana kuri ase apuni ke, ami nimite aru Pharaoh ke ami kotha kobi, aru ami ke itu ghor pura ulabi. Kile koile hosa pura ami ke Hebrew khan laga jaga pura chor kurise. Aru yate bi ami eku kuria nai, ji nimite tai khan ami ke itu chinta te rakhibo. Jetia asul ruti bana manu saise utu dupasi bhal asile, tai Joseph ke koise, "Ami bi sapna te asile, aru sabi, ami matha opor te tinta buka tukuri khan asile. Aru sob pura opor tukuri te tate Pharaoh nimite sob kisim banai mangso khan asile. Aru chiria khan ami matha opor te thakia tukuri pura itu khan khaise." Aru Joseph jawab dise aru koise, "Itu laga itu dupasi ase. Utu tinta tukuri khan 3 din ase. Etia pura 3 din bhitor te Pharaoh apuni pura apuni matha hatai dibo. Aru apuni ke ekta ghas te chondabo, aru chiria khan apuni pura apuni mangso khan khabo." Aru tisra din te enika hoise, juntu Pharaoh laga junum din asile. Titia tai nijor sob nokor khan nimite ekta khabole rakhise, aru tai nokor khan majote tai asul mudu banai manu aru asul ruti banai manu laga matha ulaise. Enika hoile bi utu asul mudu banai manu Joseph ke mon te rakhia nai, hoile bi tai ke pahurise. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru Pavitra Atma he apuni khan jiban te asurit kam hobole dibo. Ishwar he sob manu ke ashirwad dibe. Jai Masih.